Blóðgjöf er þegar einhver fær blóð. Það getur verið eftir slys út af aðgerð eða hreinlega vegna þess að það bara vantar blóð í viðkomandi. Það þarf að passa að það sé gefið blóð í réttum blóðflokki. Að vísu geta allir fengið blóð í O blóðflokki. Ég ætla ekki að útskýra hér af hverju. Þið getið flett upp myndbandi sem heitir af hverju til blóðflokkar. Til að skoða það. En O-blóð er þannig að það geta allir fengið það, þannig að ef að það verða slys, þá er alltaf tilbúið O-blóð uppi á spítala til þess að gefa fólki ef það gefst ekki tími til þess að athuga í hvað blóðflokki viðkomandi er. Þegar við fáum blóð, þá er búið að skoða blóði. Það er búið að kanna hvort það séu nokkuð einhverju sjúkdómar eða eitthvað sem getur gefið okkur sjúkdóma í blóðinu. Það er aðskilið blóðvökvi og blóðkorn, þannig að það er að gefa okkur bara blóðvökva ef okkur vantar hann eða meira blóðkorn ef okkur vantar meira þau. Og þetta vita læknar algjörlega hvað á að gera hverju sinni. En hérna áður, fyrir einhverjum áratugum síðan, þá var hægt að fá sjúkdóma með blóðgjöf. Og það er hægt í sumum löndum ennþá, en það er ekki lönd hérna í kringum okkur. Þessi nær örugt að fá blóð í öllum löndum, til dæmis í Evrópu. En þetta er eitthvað sem horfir til betri vegar í flestum löndum held ég.